Hello? Rusia? Hello? Masigi phone chaba pasisuba. Khompak sini hek ne khaiba. Tarabo nangbo? Ho tare haro iche. Akhoi hapta phambigi oza do. Hojila kani hai. Phone tawra amane. Nangbu thaban khang loiselabro. Kadai da gilotion bano da iche. Nupa amaga ne. Sok lawnaraga chatkhre. Khoidau silang khatana ne. Tumin hek lai thokpa. Phare se. Thabak loisandaba. Mi lakpana halani. Khara thuna lao. Iche thamage ko. Hoi, lage. Haima. Aidi kau rure ne. Iche sangbi su yawgadabani ne. Iche sangbi. Tarabo nangbo. Ho tare. Mi labo. Laktri. Laktore. Mi don hana phamalaga ngai halage haibro. La ebema. Thabang mayam si loiselingai da thengi bane. Ngasi ne. Khoidau ga se sauga tore ai. Thaba ama tawbada aina hana mamang thada di yadabane ba. Hai. Lai supage di hai dadana gari muk thauraga leirabro nangbo duda. Nangbo gari driver oirage haibro. Gari driver oirage haibro nang. Gari driver oirage haibro. Masigi gari se. Gari sida lang thokraga phadonge. Aigine habadane. Iteng pangbinaba kana su leiroiba. Ngahak leiradi mapa du sulani. Office tagi. Aidi khoidok se sauga tawrida. Jinglembi kaino haisibo. Aikhoi sana tombabu thabak tawrabo. Office tagi halani haisibo. Hoi. Tawreje. Kuireda tawkhiba. Chabara nai tolo pri. Leikai gi mising. Imungi nupi angang onsin duna chikpagi thaba ama tawre. Halani ngahak leiradi. Angau bisidi aidi tasingna tawrboy ningurene. Kari warino yam nungai sanaida. Hera awa nungai ngaktang discussion tawnaramani. Haima adala isibu haptagi ozado natro. Mani hola horabani bema. Ngasayna ai lambida thengnarame. Adudi noi leiramuko. Ai phaklok thokige. Adugane horen migi mamangda English khara ngangsi ko. Mina mu lai haitaba mandana paisa piramoiba. Hoi Jinglembi. Lao changase. Ngasidi ahamba thengnabani ine khoi itei makhoi gi ming amadi isai gi tawdaba simpham jingdo adudo amam ta habiro. Aigi mingna Jinglembi sinphamna weaving haibadi pisaba. Aigina asangbi sinphamna vegetable vendor. My name is Penubi. Okay. My activities housewife. No. Cloth seller. Nakhoi gi ming amadi sinpham ning loina khange. Adudi uji wari makha horjiko. Ahanbada paisa buthokpaje makhan khar leiko. Ahanbada money lender habadi niyonggi wangmada sendoi loba. Gyan darani ko. Ani subada microfinance habadi apikpa senfam habani. Itei moina matang sida chamam nobel leiraju adum hangbiro ai dum haijarake. Kaino koi sangoi sidi mi am leina.
ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅꯣꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ. ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯁ. ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯁꯜꯂꯣ. ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ. ꯁꯥꯔ, may I go outside? ꯍꯣꯏ. ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯐꯣꯔꯦꯟꯅꯔ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯗꯤꯕ. ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ. ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ. ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥ ꯈꯠꯅꯔꯤꯅꯦ. ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ. ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯗꯤꯕ. ꯃꯤꯁꯇꯔ, who are you? ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯈꯪꯗꯦ. ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤꯔꯣ? ꯆꯠꯂꯁꯤ. ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯣꯆꯦ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩ ꯍꯩꯖꯔꯥꯡꯗꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯅꯣꯏ. ꯅꯨꯄꯥ! ꯑꯩꯗꯤꯕ. ꯉꯥꯏꯈꯣꯃꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ? ꯃꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯦ. ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦꯕ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ, ꯁꯤꯗꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ. ꯍꯞꯇꯥ ꯁꯦꯂꯨꯟ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ? ꯉꯥꯏꯈꯣꯔꯒ ꯆꯦꯟꯒꯅꯨ. ꯅꯨꯄꯥ! ꯉꯥꯏꯈꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ. ꯑꯁ! ꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯖꯕꯤ. ꯆꯦꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯨꯒ ꯆꯪꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯅꯣꯏ ꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯖꯕꯤ ꯀꯥꯏ. ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯃꯤ. ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯒ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯕ. ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯁꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯞꯇꯥ ꯈꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯦꯟꯄꯣꯠ ꯈꯔꯇꯪ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯟꯈꯥꯏꯔꯦꯕ. ꯇꯨꯃꯤ ꯂꯩꯌꯣ. ꯅꯪ ꯁꯦꯟꯗꯣꯟ ꯕꯤꯌꯣꯜꯂꯒꯦꯔꯣ? ꯅꯪ ꯁꯦꯟꯗꯣꯟ ꯕꯤꯌꯣꯜꯂꯒꯦꯔꯣ? ꯍꯣ, ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ? ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎ ꯌꯨꯔꯦꯝ ꯊꯛꯑꯒ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩꯕ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯆꯔꯥ ꯑꯝꯇꯪ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯨꯁꯟꯕꯤꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯁꯥꯎꯒꯠꯇꯣꯔꯦꯅ. ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ. ꯃꯃꯥ! ꯃꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ. ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯔꯣ. ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯂꯥꯎ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯤꯕꯤꯒꯦ. ꯂꯥꯎ ꯆꯪꯁꯤ. ꯑꯩꯗꯤꯕ. ꯍꯣ, ꯆꯥꯔꯣ. ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯣ. ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗꯅꯕ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯦꯗꯅ. ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎ. ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯣꯕ? ꯍꯣ, ꯆꯥꯔꯣ ꯅꯣꯏ. ꯅꯕꯨꯛꯇꯣ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯆꯥꯔꯣ. ꯃꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣꯌꯦ. ꯍꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯈꯪꯗꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣꯌꯦ. ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ. ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁꯤꯅ? ꯑꯩꯗꯤ. ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏꯕ? ꯍꯣ, ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯀꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ? ꯁꯤꯕꯨ ꯏꯟꯖꯥꯡꯅ ꯀꯅꯥ ꯊꯣꯡꯅꯒꯦꯕ? ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯥꯄꯥꯗꯨꯗ ꯄꯤꯖꯧ. ꯍꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯗꯅ. ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇꯒ ꯈꯨꯝꯃꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ. ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?
ꯅꯪ ꯄꯦꯠꯅꯕ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯪꯗꯤꯅꯦ ꯅꯞꯄ ꯑꯝꯇ ꯈꯤꯕꯇꯥꯕꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ Mama kaitarage. Mama, papa na kaitaramino. Se, mama. Mama. Mama nang kaitarage ꯃꯁꯤ hayo. ꯃꯃꯥꯏ ꯀꯟꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯥꯜꯂꯦ ꯐꯨ ꯀꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯨ ꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏꯇꯕꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ Mama. Mama, si hagalo. Mama. Mama kaitarage.